see on vist minu aasta olnud täiega. Tere, Keili! Kõigepealt soovin sulle palju õnne, onju. Täiega lahe. Ütle ausalt, kas ootasid seda võitu? Ma tõesti ei oodanud. Ma olin 100% kindel, et selle saab kas Elina Born või Piret Laos. Seda on nii püssid ja tegijad edukad naised. Et mul oli juba suur au kuuluda sinna kolme sekka. Nii lahe. Seda on nagu äge kuulda, et sa ei oodanud. Aga ütle ausalt, mis tunded sind valdavad, kui sa päriselt selle auhinna said. Ja nüüd, kui kõik sind õnnitlevad ja sina oledki nüüd see uus võitja. Ma ütlen, et on nagu selles mõttes... Kahetsed tunded, et kui ma auhind välja kuulutati, et siis ma kunagi oleks arvanud, et mind just sellise auhinnaga tunnustatakse. Aga siis ma hakkasin mõtlema, et mis see seksikus on aastal 2023. Ja kui ma vaatasin kõiki neid naisi ja mehi, kes on erinevatel aastatel selle tiitli pälvinud, siis nad on kõik oma karjääris väga edukad, nad on oma alas tegijad, nad on kõik väga sõbralikud, empaatilised, lõbusad, lahedad inimesed. Ja just sellel aastal, kus auhind on tulnud, on see olnud kuidagi nagu nende aasta. Ja siis ma mõtlesin, et see on vist minu aasta olnud täiega. Et südamesoov on olnud juba 2 aastat järjest Eesti top 10 kõige vaadatuma saadete seas. Mul on suur au, et me saame seda jätkuvalt teha. Kodutrahaks on super äge projekt samamoodi Kanal 2-s. Ja üldse kuidagi nagu kõik inimesed mu ümber on sellised mõnusad, sõbralikud, hoolivad ja ma tunnen, et nagu ma väga õnnelik. Nii et kui see on see auhind selle eest, et on minu aasta, siis ma võtan selle auga vastu. Ja ma olen täiega nõus sellega, et see kindlasti läheb ka kõikide tegemistega kokku. Ja ma olen täiega õnnelik, et sa said, et ma olen ise ka sinu tegemis jälginud ja see on tõesti väga inspireeriv. Aga ma küsin, et kui see auhind oleks kellelegi teisele läinud, kas oled võinud selle peale, et kellele sa oleks võinud minna, kui see ei oleks sinule tulnud? No selles mõttes, et kõik need naised, kes olid juba seal top 10 sees, et ongi Elina Born, Piret Laos, Katri Teller kindlasti, kõik, kes olid nomineeritud. See, mis Eestis nagu sina samamoodi oleks võinud selle saada, et kõik, Eestis on nii palju lahedaid, nagu ägedaid, edukaid, kuumi, lõbusaid, nagu tõesti pingeid naisi, te kõik oled selle ära teeninud. Järgmised aastat siis. Aga nii läha, ma olen tõesti mega õnnelik, et sa said selle auhinna. Ja viimane küsimus, ütle palun, kus on sina outfit pärit? Ma pean ütlema suure aitähi oma imelisele stilistile, Maarja Siimule taaskord. Aga see kleit on sellised brändid nagu Rotate. Ja kingad on, ma isegi ei tea, mingist e-poest, kuna mul oli paar nädalat tagasi põlve ups, ma olin mingid võimalikud madala kontsaga. Nii et jah, sõike simple, Maarja alati taas ta job, nii et. No super, igatahes sa näed super äge välja, ma olen täiega õnnelik ja ma usun, et ka Eesti rahvas on mega õnnelik, et sina võitsid selle auhinna, nii et naudi oma võitu, naudi seda õhtud ja suur aitäh sulle! Aitäh!